posición, se viene Cueva, centro peligroso de Cueva, intenta Perú Flores. Como una centella, Edison Flores, el Perú te quiere, el Perú te aclama. Edison Flores señala el camino de la victoria, nos permite cantar ante Chile esa palabra bendita llamada gol, gol Coca-Cola. Outra entrada na grande área, dominou Yotún a batida, ele abandonou o gol. E aí o Yotún teve tempo de matar e ainda para todo o peito, não deixou cair, bateu com o gol fechado para proteger o gol.